y vamos a bailar algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción, se mueve muy rico con esta canción, lo nuevo del ritmo siente el corazón. ¿Ya empezó el videoblog? Un amigo, que tengo presentando mi fogata. Ya me dedico a esto. Nos vemos. Güey, no es de que te quiera presionar, pero creo que ese bombón ya valió verga. Ya le colgaste. Pues ya estoy grabando, pero. Ya, profe, disfruten de su fuego. Verga y mi bombón. No me falta la verga. Oigan, el blog. Me falta la torta. Hola, fritos, ¿cómo? ¡Ey! Pss, pss. El blog. Ah, ya está grabando. Hola amigos, ¿cómo están? Hola amigos, sean bienvenidos a una aventura más. En esta ocasión. Porque él hizo como Luisito Comunica y somos Ositos Crew, no Luisito Ya no sé Comunica. qué decir, güey. No es cierto, ya síguele. No, güey, ahora. Hola amigos, estamos en un episodio más de ¡Qué emoción! Y vamos a hacer arracheras. Estamos haciendo una fogata aquí en el monte Orizaba. Ahorita vamos a hacer unas arracheras, vamos a ver cómo ya dispone una. ¡Ah! ¡Oh! ¡Qué rico! No se ve porque las llamas. Pero ahí está. Tenemos una materia que se llama campismo y hacemos gracias, iluminación, por favor. ¡Que me cago en la puta! Que me cago en la puta, Me tío. cago en la no me puta, jodas. tío. Joda, ¿quién está grabando? Llevamos campismo, entonces pues, nos enseñan a hacer fogatas y cosas de acampar. Piripituchi se llama, consiste en poner 2 troncos arriba nuestra fabulosa parrilla y dejarle pues un poco de aire en cada esquina. Pásame esa madre. Perforarle para que entre el oxígeno, ¿verdad? Y el fuego prenda bien. Vamos a ver a nuestros compañeros. Básicamente estamos aquí grabando porque nos corrieron de su casa de oso, ya no nos quieren aquí, venimos aquí Exacto. al monte pues, a tratar de pasarla bien porque pues ya nos corren de todas partes, ya ni en la escuela nos quieren. Pues aquí encontramos otra fogata, aquí nuestro compañero le echa cebolla para que no se le pegue la carne, básicamente. Pues aquí tenemos a nuestros compañeros de grupo, Ian, Yoyet, Jorge, Alex. ¿Cómo estás, Alex? Y algo. Un poco frío. ¿Hace frío? Se llama chamarra, hermano. Sí, no traje, dame la tuya. Ya está. ¿Aquí qué están haciendo, mi buen cocho? ¿Tienes el comarcador? Explica. Hicimos una fogata para... ¿Qué vamos a hacer, güey? Una rancherita. Humildemente, porque ya saben que siempre trabajamos humildemente. Una rancherita nada más. Una rancherita. ¿Puedo mandar un saludo? Sí. Rancherita, pues. Pues un saludo ya para mi mamá, para mi abuelita que me van a ver ¿En dónde? en la tele. Hola, mamá. Hola, mamá. Tenemos varios tipos de fogatas. Ahorita pues ya estamos contratando nueva gente. A ver quién más va a hacer fogatas. Aquí está muy cabrón el Aquí humo. es otra fogata. Toda. No sé cómo chingados le hicieron, pero ahí está. Vayan sacando su cooperación. Este es como donde vas quemando llantas y ropa, ¿no? Básicamente. Pues esos güeyes no, porque son feos. Básicamente pues aquí, Van a ver el video, güey. básicamente aquí nos estamos dedicando. Oigan, ¿no me quieren hacer mis arracheras? Sí, tráelas por acá si quieres. Va. Le hablan chulo un día, güey. Bueno, aquí ya estamos viendo la carne, ya se está preparando. Ya aquí ya estamos con todo. No mames, no acabas de ver lo que le acaba de pasar al piña, hermano. ¿Qué le pasó? Pero se comió su comida. Oye, ¿qué pasó, Villa? Pinche perro me chingó comida, güey. No mames. Qué poca madre. Ahorita el perro, lo voy a hacer aquí. Ya está tomando forma esto. Ahorita el profe se va a sacar las de terror. Ojalá le dé chorrillo, pinche perro. Pues eso. Pilla, quítalo. Güey, Se agarró todo, güey. ¿Cómo no grabé? le hizo así. Ándele, cabrón. ¿Dónde está el perro? ¿Ya lo corrió? Se fue a la verga. No, le agarré el pescuezo, güey. No, ma, qué mal pedo, güey.
Imagínate que te robe la comida un perro. Pues ya no voy a comer, güey, yo lo estoy ayudando a hacer la comida. No tenemos Alexis dijo que traía bolsa para la basura. Primero es agradecer a todos los que estamos y pues por un momento más, por compañía, por amistades y pues la verdad estos eventos, bueno, lo que hacemos es lo que a mí me llena como persona, que me hace sentir que tengo más personas dentro de mi ser, que me hace ser mejor cada día. Y también al profesor H, agradecerle y también hace posible todo esto para que nosotros estemos conviviendo, disfrutemos la amistad. Para mí es un placer poder gestionar esas actividades para nuestro disfrute, me incluyo porque también yo me la paso bastante bien con todos ustedes. Yo lo he dicho abiertamente, me gusta mucho mi profesión, estar con ustedes para mí es gratificante, ratificante, sobre todo en ese tipo de actividades que pues también son parte de mi personalidad. Yo disfruto mucho convivir siempre con mis alumnos, que también los considero pues, hasta cierto punto amistades. No me enojo, a veces es necesario pues alzar la voz con la intención de que pues pongan atención, se concentren, porque yo sé que todo esto les va a dejar. La verdad ustedes se dan cuenta que no es tan sencillo, pero pues a través de la experiencia pues que nosotros vamos teniendo más logros. Disfruten su noche. Vamos a comer, vamos a comer, vamos a comer. El pinche perro se robó tu cara. Nada. Ya deja el celular, güey. Estás en la fogata. Vámonos. Este se llama el Infierno Challenge y consiste en a ver quién aguanta más con su mano. 2, 3, vamos. Más abajo, culero. ¡Oh! ¡Dos, tres! ¡Más abajo! Otra vez, Mike. El video. ¿El video? Ah, ¿cómo mi paps? Ay, qué lindos. ¿Sí sabían que Yepes era gay? Dale otro, dale otro. Dale otro. No mames, está toda madre su fogata, cabrón. Ay, déjame en paz. Quema bien cabrón, güey. Estamos aquí. Buscando Yesca, un poco de Yesca. Tenemos miedo porque dicen que por aquí aparecen duendes. ¡Ah, no mames! ¡No mames! ¡Córrele! Ahorita que vaya para allá, güey. Y lo va a ver tu mamá. ¡Vamos a la verga, güey! ¡Ay, ay! ¡Ah! Tenía. Hola amigos. ¡Ay, hijo de su puta madre! Profe, quítale esa cola, Alex. Hola, ¿eres youtuber? ¿Cómo te llamas? ¿El Mudo Vlogs? La moraleja es que Yetel hizo un esfuerzo muy grande por reunir a todos sus amigos y convivir con ellos noche tras noche de una manera en paz y armoniosa. Los llegó a considerar hermanos. La finalidad de esta fogata es que nos sintamos hoy a gusto con las personas que estamos, que nos abracemos, que nos apapachemos, que nos consintamos y que consideremos a todos y cada uno de los integrantes de esta noche como a un hermano. Porque estoy seguro que cualquiera de ustedes que llegue a necesitar algo de los que estamos aquí, se lo podemos ofrecer incondicionalmente.
Ajá, y luego. Cuéntala de que tu abuelo. Próximamente vamos a subir videos ahora para, espérenlo para febrero o marzo, esperen los nuevos videos. ¿No lo escuchaste? Dije que su abuelo viene a traer. Deslumbras mucho, güey. Ya voy a contratarlo. ¿Por qué no has subido videos, Yadis? Ah, sí, cierto, perdón. Hola. Hola, pero vamos a poquito todo. Vale. ¿Cuál es la probabilidad de que brinques La fogata. ¿Va? 1, 2, 3. 3. Entonces, pues para que se ponga bueno esto, vamos a hacer lo mismo, ¿va? Va. 1, 2, 3. 1. Para YouTube, Oigan, no es haciendo queda. freestyle con el osito. Va, dale, yo. Yo. Sí. Ahí te va. Estamos en el terreno de la bancaria, queremos... Es que no, güey, Ya, se acabó. Vas. No, Dale el beat, Mike, dale el beat, no Mike. puede, güey. Oh. Sí. Vengo improvisando con la rima diferente, con la música que vengo, mira que sacó de la mente, haciendo música sincera, música que viene, mira que saca la cita, así todo se prende como la lumbre que se viene, Vas, Yepes. Yo no sé. Vas, Mike. Dale beat a Mike. Dale beat a Mike. Yadi. Vaya, tira. Porque ella se improvisa con ese estilo. A mí me eriza la piel. Viene, yeah. Improvisando con ese estilo, luego al 100. Y yo soy el camarógrafo, improvisando con estilo y orgasmos. Y ya apagamos la fogata. En 10 minutos ya nos vamos cada quien para su casa. Improvisando con ese estilo, lo hago, mato, deshago al pinche la lirri, lo despeino y lo hago carajo. Y ya no sé qué decir, más que me anda de la pipí. Y el perro le robó su comida a la lirris. Improvisando. ¡Vamos a bailar! Vamos a bailar algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción. Se mueve muy rico con esta canción. Lo nuevo del ritmo siente el corazón. La Caponete y en Rosa Morada, Tomán y Santiago hay gente invitada. Todos ya se mueven con mucha emoción. Pues les gusta el pasito perrón. Y vamos a bailar algo que está perrón, que toda la gente brinca de emoción. Se mueve muy rico con esta canción. Lo nuevo del ritmo siente el corazón. La Caponete y en Rosa Morada, Tomán y... La ruana que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, es azul y me engalana, me la llevo a la cumbiamba, no me importa lo que digan, yo solo quiero jarana. La ruana que me regaló mi hermana, parrandera y muy serrana, la tejió de pura lana, con la viejita Juliana.